menna bidum albeni le mo la kibaro to UDP members challenge suku to end speculation UDP patio dingulu ibe commandro ke kan suku singata la e ko kuma kan wala ngulungulun men be kering ay finti ay woldang mu ngulungulu le mo ani suku la ko be lari nyaadi albamo la bi kibarol to albamo la teenager wala dindingo do ay abulo chori mor ke do la akada da ya moriya la bare moro de ay lafta ko yele man la bari ya lafta nyapila kanne jumala nyi moroti ani ala ko be lari nyaadi sainteng albamo la bi kibarol to albamo la patio me ka fa Citizens Alliance be man sakunda ko mandika ko tumi rol men deng tiries jot nan kol kawla isa drop wala isa jolo mentariata jumala diam da patio to yala albamo la bi kibarol to fana albamo la Lieutenant Colonel Dabo atap kata soldier me alon ko ke bala ma do soldier kunda afana kuma kan jabile de bariye men fo tiara rasi mun kuma kan mu yinti anin Dabo ya jabi munela albo fana mo la bi kibarol to albamo la State House la protocolo do mentara kunun kiti bongola kadiamu passport scandal membe alon ko abe kiti bongola sainte ason da ko de dollar o dal keme wuli saba wala keme saba dollar keme saba ako ya dialal de jumala diala ani ya diala mun kande kan kiti wala bantañaadi albamo la bi kibarol to fana albamo la amro wala mem jorantioldi wolle tata ñappi bidi ka tiodo ka membe jara bureng andu mentata fodala si million killing men wala million talanteo siata wote de ani mem borto keta ñaadi albo fana mo la bi kibarol to albamo la UDP ani sirifo sonko be kito men kono e ko hanisa kito man kontine no kunu fanande munam daliloti albamo la bi kibarol to albamo la Gambia ma sakunda e balanda ka kuma kan jabi to momen na e ko Gambia di mom ani lulu e be wala deport kanan ka bo jamani bar bin kibar bundal e nyininka e man kuma senum fo jede jumalam nyelti ani jumala ma sakunda la diam lati me balanta ka diamu albo fana mo la bi kibarol to albamo la mine me alon ko anen kera ministre di banko kanja ay abulo chodi former president na jamme ako mole mati me alon ko abuka tonya fode jumala ni former ministre ani ayo fo min tole albo fana mo la bi kibarol to nyin ani kibar jama wolle binale sainten kada fotalantan ani fula lamin sajang Ibrahima Jora baraka bake kadon kibarol kono ba commence ni Lower River regional même mo jara tundo kanti dami yalan ko jara bureng sula do bije wala murten yano do bije mi yalan ko am robal wala to majin mi yalan ko joranti yol wala nyafita kan ala bitiko nyin to kabri wato mi yalan ko e ka keta molti mi yalan ko ya sitinu wot la nyin to andi natal na fulo samba même bita kanya fo million talante mo même 500,000 wala wuli kemelulu ya itandi natan ko nga baba haydra ni nga solo layno to dom nga dundi kibaro kono ka nyin ka ko wol balare nyaadi lan ko wol fango be kene nyaadi de bayri nyimu dinkralde dami yalan ko suñaro siata o ma fa ngina bake kabri ba tumi rol fo kane ko modol bije mi yalan ko commence mal suña Sénégal ke na fi dundi nan Gambia ke ne wa fi jan ne suñaro fana ke Gambia e ka bondi Gambia jene yasamba Sénégal narra baba haydra ala telephone ta drop ngado de kibaro kon hello baba yes jara ini mbare ba live King FM radio 94.7 abaraka nge soro programme to nyame tango verma me la la be control na good akamun da muruten yano do bije mi yalan ka ba jara bureng ko joranti yodol bije mi yalan ko inyapita ka ngod la nyindo nyi kera lunju malla anen ko wol kera nyaadi la well jara sino ni akaba kunu arabo ni wednesday kunu ne ngati waro so de ko han ke ko do manu wala mo han robal so den wala na ka kabbe ni mano ni naro ni ma ka bona basele den akabona chipini wako la basema o akasena mbure to ni hano ba ni la moto be taxi lo kono tada ikata atako lo kono dana ya ataki da mo lo sunsu tema sunsu okay tade dole mi tam da bure dana ka e baga po sade be ko sunsu ani kene ba kema ya ataki gel so kabiri ya attack ni warta tabe no mintole wala tika bona basele akabona wato ya ka kena sai so kabiri ya mutanu ko wol kera no nyaade la tay mo ne foyno kabiri amuno ngama ya penne dimana bu ko wala min ko ay ko do min nara anara tra ko le dra ko ni mu ya tidi so den ni nara de pana mu da ka ni ko ka bolo be barambara ma nara ko do tabu mi alon ko abitara ko half of million ko abitara 500,000 600,000 plus so kabiri ibe nun amuta kan ata fana benu moto la kono apana bala pansu moto ko ni ron mera pansu moto ko ni be taxi ko na la taxi be bare na moto nya to silo kan ma bare ba on na takedi kan na business okay la takedi kan to ni ko bona bata kana rek ni fa ni la taxi da ma ta ko ga nya to silo ni ka so sula ni exact wala murtene no ni exactly ara ba sabar den sare jumal ala sabar den buren na exactly aba sabar den buren ata ta ba silo wa to do mana ga ta ba te kan na ina ka kun ga nya to silo kan
so kabere nyin ko nyin keda foy malo foya ko nyin report police la bari ba fo kan ne ko ma fo wala suñaro ka siaje bake wala ka boy mol kan ke la fengol tebula ka siabak absolutely kabla ko nyin keda kay ni post class jobi ja police la malo ko balla ka to di bari post class wolle na da kete min be hano ba wolle na da ko min be lo ka lo ko min be ra dalo ni para ka tera ko ba ta belle pa ko fa be jaro lo so do nyama police jobi wolle lo ta la ko wala so sa nden ala state be nyaadi wala la Kenya be nyaadi de ko ak fi siatal alhamdulillah right now kay ni moment abe fisa kan ken de bari right now jam mol me alon ko de leto ya de man ko na tani kan ken de pour ye ma ko security de nyanta kan ko so la nyaw na nyam bo jama ke nyam ma wado wadin ka mo le ka report so do nyalon ko ka bo jala mbere yo kata ko pour nyol bol ka ay kan nyatin ka ke ngam mal sika ina ka do Senegal ina ka ni membo Senegal ina kan de jam so fa kabiri nyin ko kera anin sante ba mam mo muta folo membe den nyin ko nyina sabla ko nyin gara ni bita ma folo police be la kisiro ke kana pare still now mol mam mo muta ka ko yes ni da be ko nyin ko wala ni na ko so abari coming e quand même fo wala nyim bandi ya mul yongol wala ka nyapi mol ka o ma fa nyina mu fenen mi yalla ka ba wajabi kana wala asiada o ma fa wala right now jaratin da lo ma fala kata ila lo ma fala right now wajabi da kende ke pa bo ni ka dunne ko mol ko dal ko sa mol la bundalu yele ke dun ko la so ko la karam ko la ma be lo ni kam ma siga ina eta yo mo ro ko ka tra le ba ta ko da nyaw la nyam na ka so dala ka danu be yani be man ta ko da ni kana please ye ma ko tan ko la kende so meni ka woke fo wol mu joranti yolle wala ni kana no mol no ma pour que la ñu fexol forosero table ni mu joranti fa la kana ini jowa la kana bo ni aju be mo me alon ko ka bola la ko fi kana to hi wozi ja hi ko ndo ko bola Senegal ma fa mo ko do ko ndia okay anu ni ka dun ko ni jora ngol ka do wozi la ni attacking me alon ko attacking me ngede ni aju mo me alon ko na man kon so wala man jora ni jora so me alon ko penjo sa te ni sifa attacking ko okay so ka do ko mo la ko da bunda ban khadi ka binda sala mo man sikana wala ka do mo ka mo la ko ga ka sala mo do ni ta samba ta lon ko ma de o mo ite criminal ballet me alon ko no so ya fole ko e murteni no nyina drive onye yawa city le kabri ye ko bodala kab fo ate mamanto rasoda ko nyindo drive onye ya right now wonde be le pano ko ma be ma ko ram sul jaro la bo ya drive onye mu dala katidi naro ni yo mu dala katidi ke de lipa aya drive fo na lipale ya drive onye ko ya lipa bo sabra faran la fa step tala ko nyi ko la fa ya mu dala ya city ba mo fa mo ñunu mo jël men be taxi kono wala ñim bandiol ñi mo jël le boyta ñi mol kam absolutely yo taxi ni aju be me ba ka fa te la bo ko mo me alon be taxi ni ko bo ni aju be han robal la bo ta cha bara la ta bi ta ko 60 people mo randa okay so then wala na ya tin kan ni moto kan ye naro la hab mi lo ta na ta da ko kan mu da kan lipa so man daw dam mala bo dara tin dal ni ma fa wala ni ta ko no ila ara la ni tin ni dal wala di ko da ku bala so de me alon ko hanu wala kana jam banni wala kana kan yapi ka ke la tungol sika ina ta ka sama ni apo ka sama ya tamba ya na digan daja ka fo soldier kambo man trawo ma fa ngina me yalon ko ka patrol je wala fo police wol man trawo ma fa ngina ya kambo be jani me alon ko soldier ko bona para peñele kana ka patrol ke jamma ko bo ni ajube ko wanto no primol bat me kari lu ko wanto karo ngol ma fa ko zero do Senegal soldier do dum de kana fo ko ndala to ni ko je to ni ajo me jaban bunda do post bu ko mi tango to ngaje karanta Senegal ka dum na to mo la boda to jang kana ku dol ke jamma no ngani lu amanden or abaraka ba alu tel me alon ke ma to be para te jang so ngela information mo ko ka patrol ke por wado wari to la ni ma ko jana ka ala patrol ni man ta ko ta ni normal ora thank you abaraka ba ke baba thank you abaraka ba ke baba haydra mbedi am ka wala mi alon ko senten abe elararle kabiri ba fo kande ko murtene no do biji mi alon ko bandi yol boyta kan andu na tala na fulo samba atanyun la nyinta inna taala nafulo samba nga continue nga kibar kayrol ciga kawol fa jube point newspaper be mbulu la kibar tala sankol Jibril Janko e safe ko minister for information minister me marta choki nyom wala banko ka Ibrahima Silla ani masakunda la diamla Ibrahima Sankare e be balanta ka kuma kawol jabi to momen na kibar bundali nyininka nyi Gambia mo mo ani lulu la deportation o kabona jamani bari ya fofan iko telmon kuma koy soto nyi koto ya etande kibar bundala Gambia masakunda ko manto ya foko de e monitorium wala tongole la
gambe dingul mi alam ko be dipol lanan kabo tubabu du bari ko covid-19 wolbe kerim banko kanjang nyin kibar bunda aytandi however wari o be nyaawnya nyin kibar bunda mem point newspaper ko de ina rakayto je kayto mi alam ko wala bota Federal Republic of Germany ila embassy mi alam ko wala be Senegal Dakar kaytandi ko de be tubabu dun kol men be sirin gambe jam mem European delegation ti ke kala mutande ko de e se kata ko beke wala sa kala muta ko de itel be pareri itel jaman man sakunda pour que gambia dingul mo mo ani lulu ke deport nan ke boni nan jamani ke na fe gambia banko kanjang yaytande kibaro to ni embassy yaytande ko de e koy lafta ni kala mutande lala jaman wala tubabu dula mol men be sa je sabatri gambia jam mem EU delegation de ke kala mutande ko jamani authority mem jaman man sakunda di yi hamo soto andi be simfatala e be flight na fe la wala be gambia dingul na fe la me match karotili saba 2021 me ni sama men kono ten pour que na fe Banjul International Airport andi be fura je lumena wala match karotili naniti 2021 en official documents wala official statement me alan ko apota German embassy be Dakar yaytande kibarol to a continue da kaytande ko de ako with non schedule ay ma fo time jumala be duna banko kanja bari ko yemen plan wala yemen parendi wala ni momo ani lulo gambia dingul me alan ko be German ibe na fe la jang kabona German ke na fe gambia jang yaytande kibarol to embassy ni continue da kaytande ko wala German la mol continue da kaytande ko de iyula delegation men bijang ibe lefta ye ko simfata katade tanin gambia man sakunda diamuru ke wala kuma kan be bulam rankili pour diplomatic landing clearance pour se council ka bo gambia man sakunda bul pour flight ni melam ko bolbe bola Germany abe lanna wala abe jila nyam Banjul International Airport yaytande kibarol to a ko ndela kaytan ko German authorities a cognizance ako German man sakunda de melam ko wolle nyanta mol diport lana yalo ne ko covid-19 kolbe nyame andum e be simfal be talal melam ko wolle nyanta kela fi me ferol membe laring pour ñu courant kunna yanni flat ñimbe op ulil nan kana Banjul yaytande kibaro do ñi reporter akode ñi kim ko kan wala ñi kayto melam ko ajeten ata authenticity wala ala toñandio amo sabati ndinode ako bari kayto ñi findidale melam ko afindida dame fan wala jamal le embassy membe Dakar kamol kala mutandi ko de wala ka EU la delegation membe Gambia ke kala mutandi ko jaman pareda pour que banko dingol Gambia dingol mo mo ani lulu pour que deport nan Gambia banko kanja yaytande kibarol to bari ñi kuma kan briye ñi molu ñi kala Ibrahima Silla ani Ibrahima Sankare briye ñi kala programme to ka me coffee time west coast le kake ñi molu ba information minister mem Ibrahima Sankare wala information minister mem Ibrahima Sillati abalanda ka diamu ñi kola ko bari ñi information o amon ku senu soroje akade fala ñi kayto jele malon ko abe janjandin teng ako bari amon briefing sorole wala imam kuma fa ñi koto woto atete fem fono la je Ibrahima Silla itandi Silla konte da kaydan ko de ako abe kata ko bekela wala abe lafila minister bunda me alon ko wolle marta Gambia ani bantala banko ka même foreign ministry na kuma soto je allota baake kumo nyiye wato la bina diam la ko nyinne Silla itandi ma sakunda la diam la fana Ibrahima Sankare aka munta fana nyi kuma kilimul le fode ako tonya pita mba fole ko de ndela lodu la nyi ko to nyi memu nyi deportation to mba senele de neneta kuma la nyi ko la me alon ko wolle deportation ni atra man kuma senu soto je kabo ministry bunda bulu me alon ko wolle marta Gambia ani bantala banko temola Ibrahima Sankare aytandi ako de ngalon ko de kuma jamala be foka nyin ko to andun kula me alon ko de aka munta Gambia jan say wala katu mobe newo kan Gambia be katu nyin ko fala woto momonde ni atra be daye le be kuma fala nyin ko to inyanta kuma senu sor la jele Ibrahima Sankare aytandi wo kamala folo ndemon kuma senu sor je ndere diam la je yaytandi kibarol to ako ndera kaytandi ko de spokesperson memo Ibrahima Sankare de ako foreign ministry inyanta wol contact la pour clarification wala ko dol senandi yaytandi kibaro to iko aman sene afolo ni monitorium wala ni tongme Gambia man sakunda alande ni kan fo abe hansa be tamandi kan wala famunda tamaga wala fo ni Gambia din mo an lulo me alan ko nyanta bulana jamani fo ay abe lala wol kanana banko kan jamma fa etina wo man sene afolo bari ko de Germany match karotili saba fred be bulaje me alan ko mo an lulo Gambia din wulam e nyante na fela banko kan jang finde da bi point newspaper bala kamanta man sakunda la diamula fulol information minister ani Ibrahima Sankare tel mom mollati mi yalon ko iman comment wala man diamu ko man kibar ko soto ako nyinto baro ko tabe nyen kayto fintra ani sante ma bayri minister fon admitter ka nyaa jele wo mo fende mi yalon ko o mo be ko kollate pour kaje ko man sakunda yela lot la senendi ako nyinto bayri ata fon ya fola ko katu lori mol ne kan kaje ko speculation o nyin aba banda nyame but the only time the government is active when they tell me afono walantu ni affinity social media ko jamme is comment for tweet of a press release bondila ko nyina but other issues akamonte kalam fu baka wala
akamunda me government ma directly ka tariya ka kuma kan findini wala bare nyim kuti ma nga me da folale gambe don be murukan na gambe as government spokesperson intel ka diamon sakunda to ala information minister ete farambije ni man kuma ko so de atemke ministry of information ministry of foreign affairs contact ye nyininka fo membe kera be jere ab wala membe foka wala sabati daba ni ada wol kama sabati you come back to the people and tell them aman sabati wala nyine be keri wala ha asabati dale bayla ye gambe don bondi dibo kon hanbi katantan kibaro la mi yalan ko atala mono secretary general to minister of presidential affairs Mamadou Sabali ni nga so drum nga don de kibaro kon hello sabs Mbara Eva Live King FM Radio 94.7. Thank you. Thanks for having me. Famo ketale. Bara ka idunta programme kono jame. Sabs ka ko makkaja ko wasi don akamunta nyil lokungol mi yalan ko bota wala kono diamo ba siaring kabri wato mi yalan ko business tycoon Abubakar Jawara aba fok ala lawyer e commande ka fo within 7 days wala 3 wala ya bolo sey wala yesamba kiti bungo nyimu fener mi yalan ko ya reject le outright wala balanta ko nyinale ko imanta ko nyinkala kabri abota wala what is the latest development wala do fo ya kayti kudul friend ma ka fo be samba kiti bungo mbe siring del lamay kan Abubakar Jawara na la lawyer ambe otembol to bari ngako mo men foje mbe sabati ngolto. Okay. Yeah. Good. So wala ya yitandi ko hanbi you still maintain your position ko mu molti mi yalan ko apology you don't owe him any apology. Well, it will not happen in a billion years until I have mbe sabati ngolaka. Sabali kacha kono fanundi bake akamunta Gambia mu bankula mi yalan ko next week akamunta na independence celebrate la mo sava Gambia at 56 wala sanji talulu ani woro ma fango nyinda banko nyin hanibi akamunde ka jale ko developing nation wala banko membe yuru akan with a bad economy fanko nyin mun la kenyal mambete ani poverty memu foire ade aba sele kam banko nyin ka wala hanbi wal mu fenet mi yalan ko ballo no buluka mo banko nyin kabiri independent anin sa ndema munen problem wodi Gambia banko nyin ka je ko la faka development o men soro masoro. Well, we've had serious leadership problems consistently, and nothing to problem for Bankola Koto Walen Karamo Bunda Mayiriwa Juna, Gambia in a university sort of 1995. Bank amongst the Niala Tarigo on a Banko Mayiriwa at a rapid rate, Mayalonko Karamo Mayiriwa. So Gambia, that's one of our biggest problems, education and attitude. Covering independence, Karandiro. Dolu nyanta kala mulla bankola kuala kala fila bankola la banko e jarila pikola wonyanta dunna na karambula curriculum to o fana manche jarani tata Senegal for instance ya jibe Senegal digo la banko jarte menna asa hakilo tako tunye la moirali but fo nyamu men wolen na level of patriotism a manche tale tadum wo anyanta dundila dindingol to kabrin nursery school le kata primary school these are all minister do katata fang amamme wo First Republic minister yake jela kwenye sabali kabin data Singapore ngaje membi kabin mursanan ngala kon to lemiste ko doke wala public education market jara for instance nan dango be tama kan nyamen kadula londi kayiru kundu takal bongi wode lack of public education like wonu mistake ko leti me yalon ko to lajamano nyanta karan na jela ru ngara me ndia mo mena manta politician wol damale to bele banko bele tamu banko la nyato tam bele responsibility len mistake ko men kata ko man to bele nyanta karan na nyola nan tarambulo faling saying Gambia at 54 Gambia sanji talulu aning woro ma fonga ibe mune expect la banko nyin na tamandiro to mi yalan ko wala janta ka falen apart from ñun même mention well Gambia men ñanta falina wala ñaton ko men be siringe me ya lonko jarebe independence ko wala banko la kam foroya baroyo murundi ko male ayente Senegal ko liye jomoti ay Gambia ke colony interest Senegal jara ko non suto na publication oleje e flyer de kankula roke la Senegal i mentionne musical bemol laji bar Senegal ngol kam ne ke sayin e ko wali seki ka wala e kana wala organize Gambia ye full package len ye mutul be organize e man fani fa men ke la banko kan ibina wala ke la Gambia mfangol la president mfangol la security foreign national Senegal sul dana ka wala be responsible link Gambia right now we are not a sovereign republic so the fundamental problem is ka baro bondiji na nyaton ko sawati ni me alonko afahamta ay banko kanu abi banko la farak kam foroya aba sabati ngero that's a fundamental problem right now so akamunta yo flyer nyimi alonko ay wala jitandi ko Senegal akamunta coffee wala bije baka sunat programme ol kino so ya ba yitandi kan ko wala na Gambia pour que la programme ol kaja o mu fenel mi alonko ben sovereignty nyimba sorenda kan ibulula
Jara billahi wallahi mbukam kali bari ben kali mi ya jama be jan Senegal so nyama ma yo ke jam way anga to nya fo nyoye. So saying because me atin na man so musical program ke je kuran wala coronavirus me alon ko ay tol man tora nyama tol man tora wala nyama. So Senegal be kuran wala export kan kana Gambia jara ntel ko ni ya jama ke jam atakela wa intela fonte modu sabali wala to nya. Sabali, away from that, Ministry of Health, akamunda nyi wati kono cabinet ya yitandi le koya approve le kobe Dr. Modol Bije mi alon ko la ala wan sol ibala fala Modol Bije narana nyi ko nyi nata flakol wulende wala ka fako nyi mu discrimination de memo fatam fan soti kadun jate kende ala dokulal damal tema kabiri nyi develop bero nyi nata yaaji nyaadi da well aman tereng jara ya men keta Gambianul mbidam fonyola diamo fangolla ngakuma ko fo Gambianul mi soso ala kanan kango janga nyandi kaaje sanji kilin ko malen ko samate ake wiya kala ama leadership skills soto ama fahamu soto pour que to Ministry of Health ate in coronavirus problem ate mbundila noje 1 year later we still in this problem is getting worse. Dr. Samate Menke adu bema la lack of awareness and lack of leadership skills di ay fatam fansole dundi Ministry of Health dokulal tima health tonya Dr. Kumaya taji balintel modu sabalintel ko Dr. Roman Kumaya no soti momo na yela lopitani wolonne no so Kumaya ta public health officer wo fanam Kumaya ta dum tembo men to tenjara within a pandemic ikafo men border public health officer wolle Kumaya ta na health sector ti ta tambi do kula bela but Dr. Samate public health officer la nyati li wolle la ke doya ke gondira place to Dr. o se karanya aduma buyangi horma jara matma ko indi lew janni be continue la ko kala fi kamo to nyi kamo nakare na ko mo kono Dr. o Kumaya ta nyanti bunya la nyanti horma la ngejo but ni pandemic be keling public health officer ka bo mo bodafel wala Kumaya warata Dr. o tati yo Dr. Samate wolle bondi la do ku la ay Dr. o sindije wo amanda wala sa Dr. o men Ministry of Health akoy wala jo la fa so na bodafel fo la jo la fa la me alon ko na baluwo na health security abe wolle bulu sayin Dr. Samate man faham amake nyaton katimen tilinta abe fatam fansole din dikan health sector adum yin doku la do le react la len to lebina torala bari nga nyim fola man tereng. So in case natra nungo kera bayri Modol Bije mi yalon ko be health Ministry of Health de man kontan nyin development on nyin la ite amere mu ne bekela ala outcome nyin natra nungo nyin nata ke kulungol lontan kangote wala yela jol nyin la fa mu ne bekela outcome wali alamet no so nyala threatening ke jane threat kele ko be strike kela so nyin do ko la dol fanan ibe wala kela wala ye singo kala do ko to tubabul ka fo me food dragging banko do man tora because ko itale lew health sector ko Dr. Samate mo man ke do doctor oti ama bunya ama horoma ama wala kumma yaje na banko la health sector tanya to adu memu to nyati jara ndol leadership role perform at the highest level in this country at Dr. Samate ko ala di maro kan ngamarole nung na nyaton kaya to as a head of the public service ni atandi do ko la ko ni dole kumma ya tan do ko jele ka kafara ta to hani fitarla messenger mo dole kumma ya tan na jolte kanya na rubar kana finti jahara wanya ka fatam fanso dundi ila do ko laltima abi do ko kafara lale banko bele bina man tora because of Dr. Samate ala lack of awareness ala lack of leadership skills and ala lack of patriotism. Finally janimbe bulala line to IEC kamunta in GPPA Gambia Public Procurement Authority be ñoo sabakanne ka fo mo molde mi yalan ko fam kamunta pour ka election procurement jorangal pour ka di compagnie do la mi yalan ka bu badra bantala bankol kane bar kunu ngaje Minister of Finance abe ya American ka fo ya di compagnie la mi yalan ko boda Gambia banko nyin kane what's your take on the whole saga? Yalo mbe men fela jara again ka kumol men so le kanaro mambure njaay folo le diamu tala ko to amanke mo tilindinti amanke mo sobeti amanke mo timme yalon ko abe to nya noma IEC ni GPPA la nyo sabo jara. If you remember, molbe Adama Barrow blame kam bantena ma wuli fanga Adama Barrow do foje because ntenga jel ko procurement issue lem public sector duko wala be nyim banko kasara la ibe nyo sabara men bela duko le ba ko man tele ya fo bari hani wo man diamo de jaram de siring de jibiro because luwale bi je nyanta tamala menna ngom batu ngaji de fede tamala luwala bar mambure njay la finto ka dake dede woto saying it's a political issue Gambiano bele nyanta wuli la saying na diamu nyin kola because mambure njay barola wulundi ngolem ade diamu kam barole to yala saying tenaje wala nyama adunga la faddu ko le laje pour Gambia company contract soto Gambia dingo ye company soto ye contract di la jarante nana to oppose la bari me kote fay sangole to this is 2021 wato tiji mambure njay nyana ke minister ti janne monat la wato am amanyin ko molfo
membre la ta ke je dal tele ko sa political party wol be ni mu procurement issue le no membre ya da ke sa political issue len ali wuli na nyati ni molla Baraka Baka Sabali, thank you. Baraka Baka Modu Sabali, former Secretary General Minister for Presidential Affairs. Presidential Affairs member the president la ko la nu mbe continuer la kibaro la nga kibar kaytol franchika ka jube be foroya newspaper chika la kibar tala yankuba jallo e savero ke ko state house protocol officer Mamadou Sow kunu wala tata kiti bon la Banjul high court kata sadar ke ko la malen ko kiti bon sula ta kalon brabe diam la je ason da ko tonyale mo dalasi wala yiro keme saba ame mu dola keme sabati ako ay wosta man sa sumare bulu man sa va ko commando ba akay ma koy ma koy passeport la may ka fay ko Bakar Suso ay tan ki barol to biri kito nyimbe continue kan loya siga gay melam ko wala be lori man sa sumare to yala nyi kiti bon la ani Ibrahima Je Sane ay nin ka ko la wala nyin karo ani Jabiro dunta atema kunu arami solla ay barakaro tang ani kiding 2021 yay tan ki barol to ki barol nyi konde da karen ko so biri nyin karo ani Jabiro dunde tema ako atebe man sa sumare akamunta ba teachcal lesson la wala akamunta ba akrandika wala dalla bari sinya jama ate afo man sa sumare la ko atela doko danta dame wala atela asembo danta dame ko afo man sa sumare bar man sa sumare me la moyde aba no ma don ma koy passeport wala kare ma koy passeport la ako mu kuti me alon ko de lafta man sa sumare titla lesson la wala ka karande wala dala pour asa lo ay tan kibarol to so ko ndera ka den ko nyalem anada draft wala kuma safero ke kayto do la me alon ka be kala fake letter de kala kayta kendodi me alon ko ka fay ko fake letter of approval ka stampo ka wala kaytan di man sa sumare la ay tan kibarol to ako I did not draft the approval letter. I draft a fake approval letter. Man safari ke wala man toñandir ke kayto wala me an ko be kala kayta toñade nga kayto men approve wala nga me yitandi man sa sumare la wo man ke kayta sobedi so ya fo kiti bonla ako so you draft you approve a fake draft ako letter do wala kibaro nyimbira be kontine kan wala loya nyimbiri nyin karo ani jabro dun detema ana da nyin nga kay ko je so akamunda ite kuma kan men fo ye kayto men safe ye wala sen ministry bundal men matra Gambia ni Gambia bantala bankol temola même foreign ministry di man sala loya nyin kawala ako this approval ko ngani approval men keten wala ngani kango men savede nyin kayto bala wo manke kandi wo manke pepati me alon ko ngawle sen a foreign ministry de ngam yitandi ngam safe wo manke kayto to nyaade andu ngaw yitam man sa sumarella bari ma samba ministre bundala même marta Gambia ani Gambia bantala bankol temola yaytande kibarol do kibaro nyin konde da kaytande ko de ako de am pretenda wala ngaytandi man sa sumarella ko de nyi mu kayto to nyaalde ngaytandi man sa sumarella ko nyi mu kayto to melan ko ngasamba ministry of foreign affairs bari wo manke kuma kaw nyindi wala wo manke ko nyindi nyin kayto amanke kayta to nyaade aytande kibarol do bara loya man sala loya memo geedi akay ko mba fole ko de nyin kayto yemen safete kayta to nyaale mo andu nyin kayto ite fangola samba fo foreign ministry wala ministre bunda mem marta Gambia ani bantala bankol temola geye wala nda nyakoto witness obraba jabila akay ko loya ite kan dañi ngamenna wo mu itela miroldi aya jabi wala gay wala so ko ndeda kayta ni ko melan kabe diamu ko akay ko de ite so itele la cautionary statement ki ani voluntary statement wala itele kuma kan di atre momé tonton ina tan ni karo ni jabi dum tete ma fana yo statement fana di police wala yo be ke janna ako ato nyaata fana ko de ite mu suspect le ite fana me mol ko no melan ko yetumi ko andu ina de charge accordingly loya gay ya ni nga wala melan ko wala massa sumara loadi ako I was in a suspect and I was in a charge nde manke modi malan ko ya tumi nde manke modi malan ko ye tumirol de kangola wo mu kuti malan ko a jabi wala memu sawti so ya nyininka wala so ya jabi kibarol konte da kaytan ko ako fonyin to nyaara ko ila cautionary statement ani la voluntary statement ni be mu feneti malan ko amankeli bari ila witness statement o ani mi malan ko ngefoten ani wol fota nyoko wala ani wol mankeli geya yitanda la wala geya fay malan ko wala man sa sumara lo ade ako I don't understand braba jabi akay ko ma famu de kamem foten so le lo jabora loya konte da kayden ko ngam landi nyakoto wala nke nyini ngamenna ngo te faw memu ide men ka diam nyi keti bonla ye tumiro ye sobite de fongale andu ye samba ye chargerol de kangola andu ina te deten police headquarters membe Banjul ye tiliflake en blantole man sa sumara loya itandi ako it is unfound ako loya ko nyi mukudi malen ko to nyata ko koto so ya itandi so konte da kayden ko de akatele modi malen ko de ya to so livre la ya drive ka samba fo dula ko dula do to malen ka be yaram bambale andu me ata drive fan wala man sa sumara
malati andu asamba moya me ka fay ko Bakar Suso aka ason tan nako de ako tonya ay mansa sumare moy ani Bakar Suso be diamu kan e be diamu kan $500 ko wala andu mansa nata ay $300 diatela yi so ya itandi so ko de ka den ko de ako ay wala mu sinya foloti ate a nyalo nyi Bakar Suso kan de aka dem ne man Bakar Suso je andu ne man Bakar Suso long ay tan de kibarol to ako so ay deny lawyer get suggestion so balanta ko de lawyer ge yi kan nyinin ka mineten e kan ko men landi nya ko to tan ndema nyel long bar ge kay ko de ite ni material time ni wat mungula me ka foten ite ni Bakar tour ite ni Bakar Suso ite yi lonne andu access benefit Bakar temala kamunta ku dunte ni Bakar Suso fango temale lawyer ge ay tandi ako that is the prosecution ko ni mukudi malan ko de wo manke kuti malan ka sabatida Bakar ya ite ni wala so way fana ite ndanya ko prosecution wala kul malan ko wala brada ni approval letter ge ya ite ndi aka ko fo ni ka approve nyaadi le wala letter o malan ko ni mo lafita diplomatic passport la e ka simfa jol leta wala ka wati ni wati jumalta ani ka channel jumanyo leta pour ya asoro jiggo wala so bira ba jabila aka ko de signa fula wala carfula le biye malan ko se diplomatic passport soro signa folo president fongole ka kangodi pour diplomatic passport ya dik mola bar do de permanent secretary ministry of foreign affairs wolle ka instruction wala kuma kangodi president wala ko mi alon ko wolle jarta pour carrière diplomatic passport soto ayitande kibarol do gay ko de kayren ko de ako wodo yim procedure wala min ko mi alon ko wolle keta ina fulo be ka apply de fo jabe kay ko ha to nyalemu so ya ayitandi so ko de kayren ko de ako atele fango Mr Ibu Silla mi alon ko wolle be head of protocol directorate ka fay ko de ndebe de mandeni manza sumare la ngo aka munda be game le play kam manza sumare kan aka telephone yo fo ni Ibu Silla ala testimony ko no de akode bari ni manyi tandi wala manza sumare lo akode Ibu Silla brabe testimony di wala brabe dawala ni kiti bumula wo mai tandi ko de ite ni kuma kan men fo ka fo ko de ite be game le play kam manza sumare kan game of ala testimony ko no ako I don't have an answer to that bra yo fo don so kay ko ite kuma kan de ni ka menna ndema jabir soto woto brin kuma kan yo saba dum tam manza sumare loya ani protocol officer sawtema ina da kito lo sawundi fo je february ko tilmong anim fula 2021 talanta natamra militan sabala somandala pour kito nye continue handi ko tenten kibaro nyina ko Ministry of Health accuse of biased treatment of health personnel to favor doctors mi alan ko fa wala mo keba ansumane wala to voice newspaper ko sources wala ndo moment sudi ada ko wala ba ke Ministry of Health wala kada modi mi alan ko ayitande kayitande fanka mo fened mi alan ko biased treatment of public health officers mi alan ko fa wala bodo felol di ko Kenya mi alan ko wala be kikala amo fened mi alan ko amanke tilingoti annun sainten fasaro bita ka menike wala doctorol di mi alan ko wala maralo ke ministry bunala mem kam jibero ke jati kende ala karola yayitande e ko moment sudi ada ko wala ba ke ayitande ko atani jenkoñi amo fened mi alan ko fan atani health officers nyum mo le mi alan ko fa akabunda inata nanne akabri wado mi alan ko fa nyin kobe mi alan ko fa ka wonata nanne kabri minister of health mi alan ko wala Dr Ahmad Lamin Samade ala nyadon kaya ko do yayitande e ko nyama fa nyin sos wala to nyim moñi abe tumiro di ka wato menna ayitande fan ko minister of health mi alan ko wala ka jibero ke jati kende ala karola amo molti mi alan ko fan abe doctorol le fasa ka kela do ko nyinda ka bollo tan jamal do pour wala ka modi mi alan ko fa abe makamo di ka wala be wala la place la fakan anu wala fanam be alawan so fanandi ka wala yayitane e ko bayri fa men siada senior public health official de mi alan ko wal mo bodo felo le men siada mo worode wal mo wolde mi alan ko wali man to rosotle kabrin Dr Ahmad Lamin Samade kere ministry of health yayitande o be nyama fayte ndende ka fa wato mena e ko nyim bodo felo ni wala mi nyum public health official de e mo wolde mi alan ko ni mairie deploy e be dame ye bondi je samba dingrado do e ke transfer wala ke samba dadol do dame alan ko la makabo buka wara bake wato yayitande an wo nyama fa position o nyi atanyim position ranks and position within the Ministry of Health ike samba baka haman dingol leto men be Ministry of Health ya yitande o be nyama fay ko kabinin nyum moñi kabrabe diamu kan atanyim kibatala ayitanda la fa ni modol la Kenya jibe même joko Dr Moussa Sow Dr Dawda Sow Dr Jibril Diadio Dr Bolon Jobate ako ñun be mu taman serol let mi yalan ko hol be mantoro soro wala victime wala molde Dr Samata la maralo ko ayitande ako nyama fa ñum fenen mi yalan ko fa aka munta ñun mu mollet mi yalan ko lontale andu fa hamtan fanam public health officer lol wala public health da bari ñun mo let mi yalla ko yere deploy le wala be dame ye bondi jele dol bije yewol transfer le dol bije yewol la makamo talale aytande e ka tin dende ka fo wato mena ako docteur Jamal bije mi yalla ko yewol deploy wala nduma yewol bondi na lopitanol do anu sa yewol na fe na ministry ñindo même ministry of health anu makama bal wala be ñimol bulu anu wa sabu fa na keno yela bake mi yalla ko fa wala be saburi docteur ku ko la yambe banko ñinga akam do we wajabi tale ka aytande o be ñama fa ka tin dende ka fo wato mena aytande fa ka tan ñin sos wala nduma ñimmo ñing aytandala ko ni ya jibe fan docteur
Nana Jame ako mo molti mi yalon ko fa aka do ko kenun dame wala epidemiology and disease control unit akada molti mi yalon ko fa yana fena woldo anu fa mole ma mi yalon ko ako awu molti mi yalon ko yo maka moldi wala Dr. Fatima Diba ako mo molti mi yalon ko fa ya atamu benun loptanol do bar satlem programme manager quality control unit aytande ako Dr. Musa Marena amu molti mi yalon ko benun do ko ke kandame wala banjul loptan bade specialist gynecologists mole ma musul la fanala longa keje c'est un programme manager ma productive and child health unit aytande ak Dr. Badiane fana mo molti mi yalon ko bota banjul loptan baldo programme manager ma national tuberculosis control programme aytande ako Dr. Mustafa Bitey amu molti mi yalon ko bota na banjul loptan baldo specialist wala ma gynecology la karola même musul la karode say wala director of health service di aytande ako Dr. Mamadou Tignasi amu molti mi yalon ko bundu na loptan baldo abe wolti nun do ko wala woldo bar say ngatale moti mi yalon ko deputy director of health service di aytande ñin sostande na ka fo boys ya wato men aytande fan ko ñin docteur la promotion wala to pour yeke molti mi yalon ko yela makamo la fa pour ko ñim place balmara ako Dr. Mustafa Bitey ami yalon wala director of health service di amu molti mi yalon ko ayemu na sa wala ani mo ko don yewala makamo la fa pour ñim makama so kuma so ministry of health kono aytande disclosure that Dr. Bitey amu molti mi yalon ko fan Dr. Bitey iko ya take fixed salary la bala wala 2021 budget o ñindo akamunda mole ma mi yalon kala jo fintita jele ya yitande ando mu fenel mi yalon ko fa ka mu molti ami yalon ko sandeng akara molti mi yalon ko fa eba jome yalon ka be wala sotla akamunda wala be siala director ni deputy permanent secretary de men be do ko la ministry of health ya yitande ata ñi kibaro ñito o be ñama fay ko ñi so standanda ka fa wato men ata ya yitande fa ko Dr. Samate kabina place o ñinta anin santé ma men mu bodo felolde wala public health official ata ko wol mu molde mi yalon ko akamunda bu ko foña suma soto wala ko wol be kandiri bulu baké aytane ako bayri fa ñi mu fenel mi yalon ko Dr. Samate la do ko folo mi yalon ko ay wala ke akada molti mi yalon ko ay fitino wala do kelo ay wala wuli public health official ka je ko la weji sol mi yalon ko fa wala muy la jolde a senior officer of the ministry of health pour que molti mi yalan ko fa men ye jobal so data ñin dingrañi do e ke transport wala do yeri deploy pour wala ke molti mi yalan ke frustrate wala ke jikla tende ka je ko la place wala yewal bula je aytane ako the situation according to results ko ñin abelari ñami ko ñim mo bada de kanyam as created a lot of animu fenet mi yalan ko fa akamunda ño bayndo anin ku ko dengol anata na wada yela ministry of health temade ministry of health dami yalan ko men mu public health official de men yalan ko wala bodo felode anin doctor tema akamunde la badi yani ala fawti nyalal de aytane ako noti doctors are not trained bayri fa amu fenet mi yalan ko doctor buka wol train wala buka wol karane pour ya administrative work wala do ku gami yalan ko wala be dendi ba do ku bundala tamandir nyala wal mum bolde mi yalan ko ke karani men pour ta do ko ke loptano do e kata nyim moya yitande bari ko Omar Sy memu no former minister of health e kata ko mo mi yalan ko ayitande ko the promotion of doctors pour ka doctor pour ke la makamo na fa to handle key department pour ka department wala bunda kumal mara ministry of health kono ako manke kudi mi yalan ko akumara he said if natara nun ko akoni abakela doctor ol nya kamunde la londo ni amu fenet mi yalan ko natara lukata wala nyande karandira dro pour ke molti mi yalan ko administration mara lola fanala ay sike mono moti mi yalan ko bon wala nyamen aytande ayitande fanko ako hospital administration and health service management ako ñun pour ka jefan ko loptano kamara anin jata kende ala karola pour ka mara lokaje ako ñun mu fulet mi yalan ko kam de fatasalde fay mari sike moti mi yalan ko yekkar ya soro wala ke moti mi yalan ko yellong fannal be la ni wonte akamuda murun ko mo aka wala na fina aytande ako be nyama fa ñimu fenet mi yalan ko ako we didn't have enough doctors man doctor soro mi yalan ko wol sida many doctors never understand Dr. Jamal Bije walma express wala ma faham akamuda health care delivery wala jata kende ala karola kuwol ka tamaje nyame ni na dan tamandir siro la ya yitande e ko nyama fa gambe kan bes akamuda nyimu kuwol mi yalan ko nasra nun koy ba tamandila nyanda ka tamandiro na fe na nyame war life plan for action implement yanko wala be silenke la atanyin dinkra nyindo afindita voice news lo fintida voice newspaper bala nga fatu network jube da mentalan ko kunun e ko TRRC jeduta bake loya fula men ko loya jobate ani lead council esafal Pintos moni yimbe kontina wala bini nyinin karo ani jabiro be kontina la e ko akamunta sinya jama e ka senyola kuno arami so nyim former justice minister jobate ani TRRC la lead council men keta esafal de nyim mo fulolu ila senyolo kanale na ila wadi sabanyan kono e one and one showdown so nyim mo fulolu kayla kuma kon fayño kan ni atrebe diamuna TRRC ya tan kibarol to ko kuma yin folota to men esafal fo jobate ko de aka ko te iba kata kanne pour que e fang murni nan to men nangi muta diamo kono ina kuma ko le mem fonye kay tan ko de ite man tan nyim banko kan dum balo kande ani mo ko don be arasu la banko kan jang bringi muta diamo kono sande ila te fang murni nan kuma kono jobate kay ko de evident nyim wala esafal kay ko jobate ila ni evident wala len
men di jang e kam men ko wala men sara je wala ndemandra banko kanjang ndemandra je ako fo imandra ni fo kan commission e ban e sa fale jobate nyininka jobate ka ko no I did not eventually aka ko hani mafo o kola ko ila moy na mbla moy ngambang nak mo men fokan jobate ay tan esa fali a jabi akay ko hani Mr Jobate ako ngemuta kumo kono le ite keda modi mi alan ko de nga kaytol yitela it documentol mi alan ko kayitande ko de ni lungulan ka men foten ibe banko kan janne bari de koy mandra banko kan jang kata fele yi kay sidar kul ya tande ko be janne jo esa fali ay tande ako andu ya kata kusunya fulan jang ko de fana ka stampol ni tan tel la mi alan ka bela passeport bala e ko ni lungu me de tara banko kan jang na taw fana yitandi la de ni stampo mi alan ko ngayitandi la ay mi yitandi wala ko ibota bama kole amanke ko ibota nam bando ko wala yitandi andu wo yitandi ko fana ni ko nan gambe banko kan janne aka munta ibe men ko kan non ka fo ko ni lume tere gambe banko kan ni la passeport yo bo tonya bali andi nole andu amantara wo nyama andu tel ya ko sida ko de wala tel ya je ko de ibe men ko kan ni ila passeport bara ka man ke tonya ko de aka fo ni ko ba e ta pale ko ba de ni ba de brabe la mona aka bare a pal momo so ni ko wala momo so ni do nole ite na ko nole ako ay be ni fo ka ita fu ni mistake ko ya e sa fal fana jabi wala akay ko ha a kontineda ako bari ni me yukul men sedandi jang ni kul me an ko wolbe sedari ni kasoro bala wo ni mistake ko jam fara nyola de fal fana ay tandi bira yo forro e ko jobate lota fo wati dan do wala mon ro second dan ay nyamala e sa fal kan kay tan ko de ay e sa fal yalo ni ne muytela problème wati ibuke lammo intela fal fana kay ko ite jobate ite fara ni ne muyla problème wati ibuke lammo inte fanana iko kuma ko ya fay nyoka akay ko okay bari wala mo intela jinin karon ta jabila jobate afo e sa fal akay ko wodo de intela jinin karo jabila andon men na position wala ludula mba senende le kadu no console ay afo e sa fal fana kay ko hani ika kuma ko men foten ko te jinin karo jabila o muytela nyantonde ko man tele nyantoti be jinin karo jabila de même muy la ñantoti wala muy kané fandundi problème o kono anglais kaf may ko don't incriminate yourself ako wala muy la ñantoti jang be ñu kuma ko deputy chair me alon ko adal be chairman o noma ade fana mede da interventale ako jobade ko de ika même fo jang o manke ko mawte me alon ka sabari de i ñantolam pour yete jaabi ñinin ka fefenna yeya jaabi ñin commission to jang même muy la ñantoti wala même muy te la ñantoti wala kané fandundi problème o kono ni atra ñinin karo ani jaabe be dunnetema bari ñantolam ika même fo ko ni lafre ya jaabi ni lafre ka jaabi la wo manke ko mo yinde de yere ñinin ka fefenna iba jabila le TRRC kunu come take wala ko when two elephants fight grass sofa grass sofa je two landed lawyers dunta nyola bake at some point esa fal image beti and me katen denki waro ni nako UDP member challenge suku to end speculation of Bawal as standard newspaper e ko amo Alpha United Democratic Party ko ne katles apply suku singate a tondam pratique modi mi yalgo ngunu mi yalon ko wala be kering ka boda UDP da tara NPP e ko apply suku singate fo julo kuntu bang ya itande e ko anata na tilisa kabri wado mi yalgo hanen bi kuma kangal be fo kan ko apply suku singate amo molti mi yalgo a boda UDP da tara NPP ya itande bare ko ka akamunta sante apply suku ngade am molti mi yalan ko ande ngobe kadar ne bayri ñi protection ba mi yalan ko bodo badi bule e ko han bi amandi yamu de yayi tani e ko suku am molti mi yalan ko fa abalantale a pour que diamu UDP la executive wala anin kibar talale kabri wado mi yalan ko fa e ko ñin support sukulol be mi yalan ko fa wala NPP ani UDP wal be mu modum yalan ko sande akamunda mo be me la lod la long aka ala karola fana de kan fama ne kay yayi tani o be ñama fa e ko kunu meeting kuma ba mi yalan ko wala be dende UDP kana ko di be ko di ñu be mi yalan ko wala ke e ka mu molti mi yalan ko be non jikirine kabe ma be la be dula ñu bari ko abla suku singate man na jede e ko hani UDP fa la ñaton ko Ousseynou Dabo aben go ben dula ñu to la yayi tane bari ko suku ata mu molti mi yalan ka man na ma be ata ñin la ñin ani ko fa na daga ko selen ni bage ka fa ko ya mi da ngunu ngunul membe keri wala men ke fendi mi yalan ka sabati dal ya mi da suku man ta NPP bay to yayi tane o be ñama fa iten dende ka fa wato men e ko han bi UDP ma kuma kam bondi ak woñin to de bari ñi mu alfalti UDP ko na men ci am da standard ya ka mal la fi atoy fo aka ñi mu kular wi yalan ko man ko kuma musoro ka banan suku bulo anum fanka kata ko wol men kada a pour ka futa suku fana ka commandé ala telephone ñi do wal be mu fudati mi yalan ka man benno ay tande ako ñama say mba suku mba tontona ka fa ñi ngunu ngunu membe kiri a tele sa juro kuntu no a juro kuntu ay tande e ko bayri suku wa mo molti mi yalan ko politique wala karola mo bu ñaari mbala ma de banko ñi kan ay tande an wo ñama fa man UDP da mala ya bu ñaade banko kam dang am wala ma de mi yalan ka warta ja wala mo bu ñaari mbala ma ti yayi tande e ko ñama fa UDP ko patilam mi yalan ko démocratie la biye
anin fana molla nyanto e ko bunya bake aitandi ako nyama fa narta nun ko suku ya ngani sodo kamu multi mi yalon ko fan Allah taka bo pati nyi dole asi letter of vaccination safe wala asi letter of safe ka fa yeda hale aitandi ako nyama fa nyi pati nyi manke multi mi yalon ko bella fila ka fola bar narta nun ko Allah taka ta fana manda lola nyato fanan aitandi e ko nyi momen di am da standard aitandi akay to nyala mbe sonalde nin suku nin fotala mbe fola mo balla na pati nyi kono aitandi barako be nyama fa UDP akamunda nyi mukulade ami yalon ka manke kukuda je aitandi akay bayri ni yaji our former national president ami yalan ko fang amun national president le marinu amu multi mi yalan ko wolle be mol kono men UDP lo aitani anda amu multi mi yalan ka bara UDP kono le atra nun ko amantel jijandi aitani aka o nyama fang suku fana anatra nun ko akada multi mi yalan ko fang anyanda ka fintina ne kaje ko nyungunu nguno membe keri a juro kuntu mi yalan ka man jarala aka men ko bari unnecessary speculation na aitani ako is really disappointing ako nyi aka munda jikala tewo warta bake a paw nyi ila pati nyi mbaka ta kambake a pour ka futama wala ndo yeke multi mi yalan ko ibela frinka diama atala ngo kessa buka bono jabado wala buka sono aitene ako we also expecting him at a fundraising committee meeting ambe nun jikirin ka be mabera nu na ko di ngini be meeting ko mi yalan ko be wala kala nu bare suku mu multi mi yalan ka mamma be woto faranto aitede ako nyama fa another executive ay ko modo bije mi yalan ko faran diam dade ako suku singare is as good as gone akamunda suku singare o mo multi mi yalan ko nakitalde atatalde aitede given all what has happened ani ajibe membe kera ani mu fenet mi yalan ka sabatale ako suku ate UDP bulalde adara NPP de aitede e ko nyama fa memu NPP la alfaldi o fana mo molle de yalam ko be fanjam fandi kan folo a pour ka comment akonyina wala ka kibari bondi akonyindo membe loring ay fon la lod lala ata nyin konyindo ka fa suku na de yalla ba fama ne ya bari ko mo molle de yalla ko sanda kam da nyim political nyo sabo membe nyim mo fulol tema memu UDP ni NPP de ka fa suku singata bora UDP la fara NPP de e ko nyim mo fulol be kamunda e be la kalal nakindi si solalde momandi ama konyina folo ya yitande bar kibaro mumende e ko modo be UDP de ay suku kumade ka fa ngunu membe keri atadro na sa julo kuntuno afindira standard newspaper bala fundira standard akamunda UDP mo molle de mi yalan ko lañi men diam da standard ya itandil ko nata nun ko fota sukula aba kele fo baldi nata wala nata ke fenti men sabati ta katara NPP le ten NPP they have all reason to brack cases so konka ko mo ngi bale muta wo mo to nyaldi because an yaji we fa suku mo executive member ni ko executive wala barumal di melbe parti o kono me alon ko decision jama bi je wala ka ata ni ata mo bota executive member from the party ata the party do kono wo is a loss to the party ya admit wala ima admit bari men kuma da jam fa akumata suku bota tundol menna wala bota dulal menna fo suku se influence ronor je ban kamol bondi je kena pe NPP kono ni ata wala case nyinti woto abe UDP batan la bakel at the grassroots bakel natara non ko asi ay that influence ra kaje ko molmi yalan ko wala ba walantuma ay asi wal mol mobilize no but political is all about grassroots natara non ko asi mol mobilize no NPP second to in Badibu mi yalan ko UDP ko la stronghold Badibu Central right no he's from lower Badibu okay lower Badibu ne atra suku influence roje bari amera political konole ni atra wo mol ba ko maje o be kala fendi malan ko abe UDP affect la on the ground but ni atra the case is different ala ta is not I mean coming to also join this guy to tell suku anyanda speculation on inside womu aba suku is a citizen and he have right at any political party support as a phone on NPP lembe APRC lembe GDC lembe PPP le awumala right let ka support so I see no reason na abe hide la amana clear ka foko mboda UDP lembe NPP le sai after all life goes on na continue kibarol nga point for your newspaper an sai wala bembulu la kibata la Yankuba Jallo ko Gambia Court of Appeal kiti bu temalan ko malan ko wala be Gambia ya fode councilor wala loyal malan ko wala be Loring United Democratic Party ani sirfo sonko toyala kamunta ye kuma kan dol foje ko de kayto dol biye malan ka Mr wala yemanta record office imma wol ye folo malan ka be kito nyin kono ya tan kibaro do ni civil appeal wala nyin kito malan ka be UDP ani IAC ani sirfo sonko la tema ko ani councilor dol malan ko UDP ye bay United Democratic Party ite leñi mata wala kito nyi futandi appeal court ibe men kanin kamfan wala mi koy lafta nyi kuma kan wala nyi ko me alon ka be kiti bungla ase continue wato men tala da bar anglais ka boy matter of urgency bari ihraji ta bakele pour ay continue ya tan kibardo lawyer Abdul Asisi Bensuda me alon ko tele be Loring UDP to ala ay say kayto safe wala ay signé kaytane ko de akum baji tan lila nyi kiti bungla ko de lafta nyi kito ase continue nyi appeal court men tariata bari ngam men kanin teng kula me alon ko be hata jole ko
kono walla be kontore pour ay continuer bar ni ajube fa siran me alon ko wala be brikama area council kula me alon ko abe hata jole kono andu chairmanship me alon ko wala be ndanto moli ay mo jamala sula awoto ko nyi manyena tarde la ay tande kibarol to UDP de iman kontandu commando kuma kan me alon ko wala bota high court July karoti limuang 2020 kono bari man kontani na tata appeal court ka kan nyi nje pour de ko me alon ko wala fintita high court pour wo kiti bungo so jenkendi karla kito nyi so continue bayen ko abe hata jole kono isulata kito nyi bang ya tande kibarol to loyal me alon ko wala be nyi political party to ala iya fofa e ko high court judge justice hadi Sila Rock ay kuma kan men ko je ay misrepresentation la ke record nyi na me alon ko ay wala mention kay tande ko de bori esture mole mati me alon ko be no cimbas kono le July karoti tang ani lulu 2020 braba fulani wala braba kangodila July karo nyi kono kay tande ko de loya bori ko li mantra je nyi ko ko wala nyi lu me alon ko ate wala mention je iya tande kibaro do justice OMM Jai me alon ko ate le president di appeal court of the Gambia ay fofang ako record shows the process of the third respondent akuma kan me alon ko ya tindo wala ya soto kidi bun kono amanyi mo sabanjang tumiri mo sabanjang amala ko itan je me mo Bilal Faldi ka ma itan de ko de ay kuma kan wala ay kaytol soto le me alon ko ay sirfo sonko to ala itan kibalo loya ke jallo wala loya me alon ko atele be lori mo fulan nyaw nyaado kan kula nyi kiti bun la ko de atabe lori mo kille to ala je me mo sirfo sonko ti andu fo je vanga ako kaytol dol bi me alon ko asula tela wo kaytol la may je record office ako di amisi ni ay tan kibarol do ako wat kama fan anata safero ke letero safe principal register me alon ko wala be kiti bun la febara karo fil saba 2021 ka le ka itan di ala ko de nyi information wala nyi ko me alon ko wala be kedi ye tan kibaro do bar bori LB Touré wala bori BS Touré mole mati me alon ko brabe diamula ako nyi loya me alon ka foten kuma kan men foten akala opinion ni amon necessary wala amon kuma nyi kiti bun kono akaka nyi kayto men foten de to nya kayto nyi monta je bari ka me ko de expert motion ako nyi muwoldi ale evidence ako taroje ala tarabaliaje o martin na kito manyina kontinela justice njaye nyi karo ke nyi loya Touré la pour nyi provide ani jallo pour nyi document non malon ko wolle isulata wolle nyana isol be bula miran ke janni kito lungo be sila bray nyi ani kuma ko don fo ina ta kito lo sawndi pour kito se continue ila next city kan biya kamanta ka wato men turaje amansiya baxe bar me yalon ko wala lamin baba dinin jobade de ko kabrin adiyam ton TRRC ko non ate yayi tan la ko former president Yaya Jammeh ako mo molti mi yalon ko abuka tonya fo afonon TRRC han bi standard news pe fale ko dinni ko do bi jemi yalon ko siobe sanji tang anen sey e kata mo molti mi yalon ko ay moro do tumi de ko mo molti mi yalon ko aka mon daka Kenya la kala wala fea wala tilingala to wal kamen ko man sexual assault la kabrin wato mi yalon ko abany moro tumi kan ko ka balo bele mosi wa sabu fa nata samba police kundaro bari ko moro ni ya mutala bari nata bulale barki ba tala ko kabrin ay standard ay fa police PRO commande après kuma ako ni mo molti mi yalon ko aka record ni wala kuma kan wonya kamunta mantra record ko no nyaba asa so nyato do mandi kan kibaro nyi asa sen yandama mi yalon ko fa wala lieutenant colonel bunja dabo e ka mo molti mi yalon ko adiyam tande ka fa fanko mi yalon ko fa wala fode bariti mais cede andro de tiarat fi nyat lingol kuma kan mi yalon ko ay wala fo man sabati de kabrin ataba fo kan ko ko mi yalon ko wala kare num atanyin dinkra nyi do aboda ko dol kalama jede kabrin atra nun ko ñun mo mollete mi yalon ko be balo kante e ba jarinte yakanji odlando bake wa sabo ta man na tudo je fa boda je e ko lieutenant colonel bunja dabo ata fana ya yitande ke ba jallo mi yalon ko atlam entrim de PPP e kanin tuma njaay wala be nyaton kaya ñino kala PPP la nyaton kaya sira wala kabrim papa njaay ata kala modum yalon ko serun kal saro serun sango kono akara modum yalon ko fon ata fu patinyina wala dum ata jenkata karalandu wa sabo ñum mo fulol mem ke ba jallo anin tuma njaay wala mo mollete mi yalon ko wala be nyaton kaya ñini la PPP to yala ata ñen dula ñinto hande do kakankularol dundi mi yalan ko walla bem mbulu jang sain tanting ala nyaton kaya ko Mr Ismaila Fall mi anim president mi yalan ko walla be kafoni ko Mr Lamin Diallo vice president nyiman sara sada sedikan organizing secretary Yaya Sena bu fofana buka bere Fataba People's Association jara sankuya kanikunda ani soma walle ko ba fala jama be ko ni jeli ba ko yade ani kumare ban e be kora tulum bakela february karotil tang ani fulan be nyin sango men kono yayi tandi wonyama fang atanyin kankularo ni wonyama fang abekala dami wala programme nyi bekala dami wala ndim bantabade sudo talan kononto yayitane ebe men buñato ko bandi kanjang atanyin lañido chief just of honor Latif Suare membe latte kunday ba buñato ko bandi kanje chief patron madame Sidi Kinte membe kololi ba ko bandi kanje honorable Kajali fofane ba buñato ko bandi kanje sister of the night F Mata Koli talende ba buñato ko bandi kanje nakadi Cissé membe kanifi ba buñato ko bandi kanje Fatou Sedi Kan membe jiaye ba buñato ko bandi kanje Alimatu Diallo jere membe boursibi ba buñato ko bandi kanje Mari Wada membe drug law enforcement agency ba ko bandi kanje Adama Seka membe la kilingote ba ko bandi kanje
kanje penda ba membe talindi ba kumandi kanje rahmatullahi sedi membe la kilingoto e ba fanam buñato kumandi kan atanyin la nyinda binko sise membe yundu ba buñato kumandi kanje nyimma sise membe welengare ba buñato kumandi kanje aja kanyi jane ba buñato kumandi kanje aminata drame ba buñato kumandi kanje far sise e ba kumandi kanje brothers of the night a silfa mboj membe farare ba buñato kumandi kanje demba jame membe jare ba buñato kumandi kanje lamin koli membe talindi ba buñato kumandi kanje baba dian fofane ba buñato kumandi kanje lamin sedi kan membe ombudsman ba buñato kumandi kanje karamo sise membe kansulo de talindi ba buñato kumandi kan atanyin dinkrani do malang en fofana anala muso mata drame fofana be buñato kumandi kanje jaduma musu kamben kafo be buñato kumandi kanje kayra kafo be buñato kumandi kanje sinkiri bere kafo be buñato kumandi kanje sankuya farmers association be buñato kumandi kanje black star association be buñato kumandi kanje kan sanka kafo be buñato kumandi kanje kan kunda yurwa kafo be buñato kumandi kanje buka bere an fataba people's association wala ko ba fala jama be ko enin jeli ba ko yarani kumare ban e be khora tulumba kala so boare karotil tang anem fula benyin sango mi yalla ko be wala ko ba kala dame wala tan dim banta bare bi ka bo sudo talan ko ndo kata fo fanike me kan kula rona fen wala umar bin nafta fo fana memo piaroti ka fo nyi ndo bengo nyi amobility mo besi mabeji hanbe kankularo do ala nyadon kay ko se al haji yaya dabo memo kalifo de madina sidia madina bakalar ala broda muhammad wala dokoma muhammad hadi dabo ani dingol be wala ko ba fala jama be ko sango sang e ka alquran karango anen kamu ba e ka benke tala sheikh kan sidia dabo nyinanta man jafare e frère karotil tang benyin sango mi yalla ko be wala kon o nyama nyin kankularo nyi ba bunya to ku sindila al haji yusfa dabo mo anala dimba mo be ba sori ba